The last phylum untuk cacing kita ada phylum Annelida, which is spesiesnya adalah Pheretima species atau common name-nya kita panggil sebagai earthworm. Okay, cacing tanah. Okay, so untuk Annelida ni mostly free living. Okay, maksudnya dia tak perlu depend pada organism lain lah untuk dia hidup. Macam dua phylum cacing yang sebelum ni kita kata mostly parasitic, okay? Tapi untuk phylum Nematoda ada yang free living. So kalau parasitik ni kita kata dia akan duduk dalam badan host. Tapi untuk Annelida ni tidak. Mostly free living. Okay? And then they show cephalization. Maksudnya nampak ada head formation. Tapi bukan distinct head lah. Okay? And then have a complete digestive tract with mouth and anus. So dia dah ada dua body opening lah. Mouth dan juga anus. So ni sama macam phylum Nematoda. Tapi phylum Platyhelminthes tidak. Dia ada single opening sahaja. And then dia ada setae atau setae. Okay, ataupun sebenarnya diikut negara lah sebutan, ada banyak sangat sebutan dia. So saya sebut setae ataupun setae atau seta lah, okay, ataupun ketae, which is adalah sejenis bristles made up of chitin untuk locomotion, okay? Kecuali lintah. Lintah ni actually dia termasuk juga bawah Annelida, tapi dia bukan spesies yang kita patut belajar lah. Yang kita patut belajar adalah Pheretima species, okay? Earthworm. So apa itu setae ataupun ketae ni? So kita tengok gambar dekat bawah ni, yang ni lah, okay? So yang ni sangat kecil tapi dia penting untuk locomotion, pergerakan earthworm tersebut, okay? And then seterusnya dia ada clitellum untuk secrete egg sac. So clitellum ni di sini. Jadi kalau kita zoom in, so nampak ada clitellum lah untuk secrete egg sac, kantung telur. Tapi cara dia nak buat tu kita tak perlu tahu, okay? Tak perlu dipelajari lah untuk silibus kita. So kalau kita tengok dia ni adalah segmented, okay? Annelida ni ada segmentation. And then dia ada dua body opening tadilah, mouth dan juga anus, okay? So ini dia punya cross section untuk dia punya body lah. Disebabkan dia ada segment tadi, so setiap segment tu dia ada septum lah, cross wall, okay? Kalau kita nak bincang kelebihan earthworm ni, okay, kenapa dia bagus sebenarnya kalau kamu jumpa dia dekat kamu punya kebun ke ataupun dekat kamu punya pasu. So maksudnya kamu punya tanaman tu sebenarnya tumbuh dengan sihat. Sebab apa? Earthworm ni antara dia punya function adalah untuk soil aeration. Maksudnya dia bagi pengudaraan kepada tanah lah. Jadi bila earthworm ni actually dia burrow, okay, dia masuk dalam tanah, actually dia akan provide passage, okay, laluan untuk plant roots, and then dia akan improve drainage, saliran untuk tanah kamu tu lah. Jadi katakanlah kita, kalau kebun susah sikit kita nak nampak, katakanlah kita ambil pasu bunga kita. Pasu bunga kita ni, kalau kita selalu siram air, and then lama kelamaan kemungkinan tanah tersebut dia mendap, okay? So bila mendap tu dia jadi compact, okay? So sampai satu masa kadang-kadang bila kita siram air tu tak turun ke bawah, okay? Dia bertakung saja dekat atas lah. So dekat sini fungsi earthworm ni kalau dia ada dekat kita punya pasu dan juga dekat kita punya kebun, for example, dia membantu soil aeration, okay? So kalau dia masuk dalam kamu punya tanah tu, dia akan provide passage untuk air. Kalau kita siram tadi, dia boleh sampai ke bawah, okay? Sebab apa penting air ni sampai ke bawah? Sebab kita tahu kat bahagian bawah ada roots, okay? Ada akar. So function roots adalah untuk absorb mineral ions dan juga water lah kepada plant, okay? Untuk dibawa daripada akar naik ke atas bahagian shoot. Actually dia ada function lain, which is dia ni bertindak sebagai detritivore. So bila kita kata detritivore ni, maksudnya dia akan makan dead organic matter.